And even sef, Lagos State, they don record another eight COVID-19 related deaths, wey don increase the infection mortality for Lagos to be 67. And then sama say the State Commissioner for Health, Professor Akin Abayomi. And Abayomi sama the matter for im verified Twitter handle on Tuesday. And currently, say the total COVID-19 related death for Lagos now is stand on top 67. And even sef, the commissioner yarn say the state don record 192 new COVID-19 infections, and wey don increase the total number of cases for Lagos to be 5,151. And to join us now, from Delta State, na medical practitioner, Ifeanyi Okeke. Doctor Ifeanyi, we dey greet you this morning. Good morning, oh. And thank you say you join us inside the Pidgin News, this ogbonge day. Why you think say, we get the figures of COVID-19 cases as e take dey increase every day, e never still reduce? And wetin you think say dey happen to cause this badness? Okay, good morning again. I dey greet everybody. Good morning. I want to use the opportunity to thank Plus TV for everything they do to educate our people on the right way concerning this COVID-19 disease. Na true. As you, to your question, why you think say the disease dey increase? Now, as we expect, we talk say as the disease come, everybody, they will tell us say the disease na infectious disease. That means na disease wey person dey spread give him fellow person. Okay. And as we dey live around, we dey move about, people wey carry the disease, even those wey dey show signs of the disease, some people no dey show anything, dey spread am dey give other people. Na why the disease dey spread, and from wetin they talk earlier that time, we see the spread am make e dey spread more from the projection wey they tell us then. Na why the disease dey spread be that. Okay, so, but, how you think say the things go still dey be now? Because, as the matter, be now and the increased ease of lockdown, plus churches and mosque wey dem no allow dem make dem come together, and plus the restriction, how we fit dey anticipate this rise in numbers? As per say people no dey too dey gather together, dey join body themselves. So how the rise still take dey happen? Well, they will put lockdown, make we reduce people to dey gather ourselves, make we test more, make we find out those wey carry the disease. Na why the lockdown been dey before. But e no mean say people no dey gather. If you look around your environment, you go agree with me say people still dey move about, people still dey do almost like say nothing dey happen. And other activities wey they been do before, e just that they come put more blockade for them to dey travel. But people still dey do wetin they do. People still dey go work. Some people dey go work, some dey go market, some dey go these places. And when they interact like this, when they mix up like this without wearing face masks or without staying far from each other, all those things still make the disease dey spread, dey go, dey spread, dey go. Na wetin dey cause am. Rumor of say, e fit dey possible say, the union of doctors fit go strike. Wetin you think say be the reason for this matter? Doctors, make we remember say doctors dem too na human beings. Doctors get family, doctors get wife, they get mother, they get father, they get children. Yeah. And this disease dey like war, like where people dey go war. So some of the people wey dey say something, they wan go strike na because they no ever get the tools wey they use work for where they dey work. Some places where they dey work, you go see say they go give them one mask, make they wear for 1 week. Some people dey use one for all those kind disease. Like we, for Delta State here, they be kidnap one doctor 2 days ago. Imagine for this kind period, they kidnap doctor. Wow. All those things dey make people, their heart dey fail, their heart dey break. Na true, na true. They make them, even with the mind wey they wan use work before, e dey make their morale dey go low. So all these things dey make people heart dey break. Na why some of them dey clamor for that. No be say they no like the work. They wan work, but they wan make as they work, make things dey right, make everything wey dey suppose put in place dey in place. Yeah, point, na true. We dey hear rumors say they dey reduce money for doctors too, for healthcare. All those things no suppose dey happen this period. You understand? Na wetin dey cause make people heart dey break this period. They wan go strike. Na true. And we dey see say doctors, una dey give una best, una dey use everything, una no dey care whether anything happen to una, una dey use una mind dey do this work. And true, true, una go need encouragement. So which kind challenges una dey meet for the front line of this whole matter, even from una relatives and people wey dey ignorant about the virus? Because e be like say dem plenty pass people wey know about the virus. The major wahala for this disease now na ignorance. Na people wey know, or people wey no wan do wetin they tell them when they do. You know, people don dey talk say COVID na scam. People dey even call am COVID 1419, all those kind talk. Those things dey affect the progress wey we dey make. E dey affect the disease to go faster. People don behave like say nothing dey, like people no dey wear mask, people no dey wash their hand, people still dey gather, people still dey hold parties even for their houses, all those kind things. Na wetin dey cause the wahala. Na the one of the challenge we dey face these days. But we no go stop the talk. We go still dey talk. We still dey talk until people hear word. Because na the right way to go. People don tell us say wash your hand, stay far from people, wear your face mask if you dey comot for road. If you no need comot for your house, stay for your house. All those things na the right thing wey we dey do. Na true. But as people no wan hear word, na im dey cause the disease dey spread the more, dey go the more. But we no go stop, we no go relent for our work. We go still dey talk, we still dey tell people until we do the right thing. Okay. All the way from Delta State, and Doctor, we dey hail you and we thank you so much and say from Delta State, you fit join inside our news, give us this ogbonge informate and make you get better day. Thank you very much. Thank you. And you too. Thank you.